Bismillahirrahmanirrahim. Surat Az-Zumar utawi iki bab nerangno surat Az-Zumar. Makiyatun te surat Az-Zumar iku bangsa diturunno nang Mekah. Illa qul ya ibadiyalladzina asrafu ala anfusihim wa ayat qul ya ibadiyalladzina asrafu ala anfusihim. Al-ayat. Madaniyatun utawi qul ya ibadiyalladzina asrafu diturunno bangsa ning Madinah. Ya utawi surat Az-Zumar Yukhom sedima wasapnanan itu wapanan ayatan ayat. Bismillahirrahmanirrahim. Tanzilun minallahil aziz. Tanzilul kitab minallahil azizil hakim. Inna anzalna ilaikal kitaba bil haqqi fa'budillaha mukhlishan lahuddin. Ala lillahi dinul khalis. Walladzina takhadhu min dunihi awliya'a ma na'buduhum illa yuqarribuna ila Allahi zulfa. Innallaha yahkumu bainahum fima hum fihi yakhtalifun. Innallaha la yahdi man huwa kadzibun kafar. Tanzilul kitab utawi turune kitab rupane Quran. Mubtada utawi dawuh tanzilul kitab dadi mubtada. Iku minallahi saking Allah. Utai lafat Allah khobaru dadi khobare mubtada. Sifate Allah al-azizi kang menangan fi mulkihi dalam kerajaane Allah al-hakimi kang bijak bisunihi ing dalam tindak lampahe Allah. Inna satamana ingsun anzalna nurono ingsun ile kamaring sira ya Muhammad wa Muhammad ingsun nurono alkitab ing kitab. Olehku nurono bil haqqi lan hak. Maknane hak iku ngendikan sesuai fakta iku hak. Muta'alliqun ti dawa bil haqq ta'alluq bi anzala lan anzala. Fa'bud mongko nyembah sira Allah ing Allah. Nyembah maknane makrifat teng Allah utawi nyembah Allah. Olehmu nyembah mukhlisan hale wong sing murnekno lahu maring Allah ke murnekno adina ing agama utawa ing tatanan. Mbok murnekno minasyirki saking unsur syirik. Niku ae muwahhidan tegese zat sing ngijekno sing mensucikan muwahhidan tegese wong sing nyuwajekno utawa sing bertauhid lagu maring Allah. Ala ilinga lillahi ku tetep kagungane Allah adine uti agama al khalis kang murni. La yastahiquhu kang ora nghakihu ing adinal khalis sapa ghairuhu liyane Allah. Mun utite. Waladina ta wong akeh itakhudhu kang ngalap sapa ladina min duni sanging liyane Allah. Misale al asnami ngalap ing berhala. Dialap diambil aulia ing pira-pira dadi kekasih utawa dadi pilihan-pilihan pemimpin atau pilihan-pilihan apa kedekatan. Wahum utawi alladzina kufaru Makkah wong kafir-kafir Mekah zaman iku. Qalu iku padha ngucap sapa alladzina takhadhu min duni. Ngucape mana abuduhum illa liqarribuna ila Allahi zulfa. Mana butuh ora nyembah ingsun hum ing para berhala. Illa liqarribu kecuali ento marak napa para berhala nak ing kita ila wahi maring Allah zulfa kelan warak tenan. Kurba tegese kelan warak tenan. Masdarun lafaz zulfa iku masdar bi makna takriban kelan nggo maknane lafaz takriban. Inna wa satamna Allah yahkumu ge keputusan. Inna wa satamna Allah. Iku yahkumu ge keputusan sapa Allah bainahum antarane wong kafir wa bainal muslimin. Nggih keputusan fima ing dalam perkara hum kang utawi wong akeh ing dalam wae yakhtalifuna iku saling pertentangan sapa wong akeh min abridini saking urusan agama fa yudkhilu mongko nglebokno sapa wa ta'ala al mukminina ing pira-pira mukmin dilebokno al jannata ing swarga wal kafirin lan nglebokno ing pira-pira wong kafir dilebokno annara ing neraka inna wa satamna wa ta'ala iku la yahdi ora nunjukno sapa wa man ing wong wa kang temanu kadibun pendusta berdusta fi nisbatil waladi ing dalam nisbatno anak ilahi maring Allah kafarun tur wong akeh kafire bi ibadati lan nyembah man ghairu wa ing liyane Allah. Lau aroda umpama ngersano sapa Allah ya takhine ento ngalap sapa Allah waladan ing anak kama qalu kaya oleh ngucap sapa kufar ittakhudha ngalap sapa ar-rahmanu Allah sing rahman waladan ing anak. Lastofa yektine milih sapa Allah taala mimma sanging apa wae yakhluqu kang gawe sapa wa ing ma ing apa wae yasau kang ngersano sapa wa ing ma. Wa takhadahu lan ngalap sapa Allahu ing ma yasa waladan ing anak ghairoman saliyane wong kalu kang ucap sapa wong kafir al malaikatu banatullah utai malaikat iku misale dianggep banatullah wa Uzair iku ibnu wa wal masih ibnu wa subhanahu lan maha suci tenan tanzian lan bersihna lahu maring Allah aniti khadil waladi saking ngalap anak
Wa ta Allah wa al-wahidu. Wa ta Allah wa Allah al-wahidu kang ijen al-qaharu kang akeh maksane li khalqihi maring makhluk ya Allah. Khalaqa gawe sapa wa ta'ala samawati ing pira-pira langit wal ardi lan bumi lan gawe bil haqqi lan hak. Muta'alliqun ta iki ku dawuh ta'alluq bi khalaqa lan khalaqa. Yukawiru nglebokno sapa wa ta'ala itu khilu tegese nglebokno sapa wa alaila ing wektu bengi dilebokno alam nahari ing atase rino. Mulane faizi itu mongko tambah apa nahar. Wa yukawiru lan nglebokno sapa wa an-nahara ing rino. Yukhilu tegese nglebokno sapa wa ing nahar ala laili ing atase bengi. Faizi itu mongko tambah apa lail. Wa sakhara lan ngatur sapa wa ta'ala asamsa ing srengenge wal qamara lan rembulan. Kulun te saben-saben suci ku yajri kulo mako apa kulun fi falakihi ing dalam cakrawalane kulin garis orbit lho falak. Li ajalin kedhe tempo musamar kang den tentono yaiku liyaumil kiamah nggih maring dina kiamat ala ilinga huwa ta'ala wa ala aziz sing menangan al khalifu sing kang menangan ala amri ing atase urusane Allah al muntaqimi ingkang nyiksa min a'daihi sing pira-pira musuhe Allah al ghaffar kang akeh nyepurane li auliyaihi maring pira-pira kekasih Allah terus khalaqakum min nafsi wahidah. Mun sampean maknane anut kula men. Khalaqa gawe sapa ta'ala kuming sira kabeh min nafsin saking jiwa utawa saking materi wahidatin kang siji. Adam tegese Adam. Sumaja alam kono digawe sapa wa ta'ala min saking nafsin wahidah gawe zauja ing pasangane Adam. Hawa tegese Hawa. Wa anzala lan nurono sapa wa ta'ala lakum krana sira kabeh minal an'ami saking pira-pira kewan. Rupane al-ibili tegese unta wal baqari lan sapi wal ghanami lan wedhus wadoni lan domba wal maisi lan wedhus niku wedhus kacang nggih kunana wedhus napa Jawa niku jenenge bahasa Arab napa mais wedhus apa to ya wedhus kacang nek mosok mergo wangane nyolong kacang ora rasa iki kunana ngene wong di wedhus kudu zakat mergo sering mangan kacange wong napa soangel, golek barang halal zaman akhir angel. Pemenang pitik, senengane mangan jagunge wong. Angel zaman akhir golek halal itu angel. Pemenang golek sangger urip ngono ae. Sama niata aswad. Ana 8 pira-pira pasangan. Mingkulen iku saben-saben suci zaujane te pasangan loro. Zakaron tek selanang kok unsalan wedok kama bayana. Kaya oleh jelasno sapa wa ta'ala fi suratil an'am dalam surat an'am. Yakhluqukum. Gawe sapa wa ta'ala kuming sira kabeh fi butuni ummahatikum. Ing dalam wetenge mbok sira kabeh kholqon ing siji penciptaan min bati kholqin sause penciptaan sing liya. Misale nutufan pertama rupa mani summa alakon mongko nuli rupa segumpal darah summa nutufan terus summa alakon nggih. Summa nutufan mongko nuli segumpal daging. Fi dzulmatin dalam pira-pira petengan salasin kang telu. Ya utawi dzulmatin salas iku dzulmatut batni petenge jero weteng iku wis peteng. Wa dzulmatur rahimi petenge ning rahim. Wa zulmatul masyimah lan petenge jerone rahim cara Jawa maknane telanaan. Telanaan niku sing nggawa napa? Sperma dadi wong. Wis pokoke bangsa ngene iku. Zalikum utawi mengkono-mengkono zat sing iso nglakoni iku kabeh, gawe iku kabeh iku Allah. Rabbukum ya pangeran sira kabeh. Lahu kang tetep kedue Allah al-mulku te kerajaan. La ilaha ora ana pangeran kang hak wujud ilahu kecuali Allah. Fa anna tusrafun mongko hale kaya apa den enggokno sira kabeh ibadati sang nyembahane Allah ila ibadati wirihi maring nyembah liyane Allah. Mun kula terangno nggih niki masalah surat Zumar nggih. Zumar itu maknane kelompok, napa? Kelompok. Jadi nanti orang masuk surga itu berkelompok, orang masuk neraka juga napa? Berkelompok. Dadi wasiqal ladzina taqaw rabbahum ilal jannati napa? Zumara terus wasiqal ladzina kafaru napa wasiqal ladzina taqaw rabbahum minal jannati zumara nggih wasiqal ladzina kafaru ila jahannam nggih napa zumara sama-sama kita ini kelompok. Nah, kemudian kelompok itu ya ada sisi positifnya yaitu rapati wedi mergo bareng-bareng. Nah, sisi negatifnya itu berkategori, napa? Berkategori. Jadi misalnya ini cerita-cerita ning dunia wali. Ketika kita iman tuh kategorinya wong iman apa wong kafir? Wong iman. Kategori itu status. Sehingga apapun faseknya kita karena iman tetap diletakkan bareng wong sing iman. Itu dulu ukurannya. Yang kafir apapun soleh sosialnya tetap dikategorikan orang apa? Kafir. Apapun soleh sosialnya. Kemudian di internal kategorisasi itu, misalnya sama-sama mukmin, terus ada yang mukmin fasik, mukmin soleh, setengah soleh, mukmin
gaduh-gaduh supaya ada semacam-macam umat Islam atau Islam sing kumat. Tapi itu tetap berkategori apa? Mukmin. Sampean harus percaya itu. Nah, terus ngendikane pangeran yaumanad ukulla unasim bi imamihim. Kemudian manusia itu tak panggil sesuai status itu, kemudian tak panggil pemimpinnya. Nah, di sini ulama ahli sunnah berpendapat, makanya orang itu harus punya imamul madzhab, imam dia yang diikuti dalam apa? Bermadzhab. Karena nanti yang bertanggung jawab itu imamnya. Jadi kemana masyhur guru yang ada di Bisri, apa Mbah Mus. Enak ditakoki pangeran rombongan, takoki ketuane, napa? Ketuane. Itu sebetulnya bukan guyonannya Ki Bisri, itu guyonan dari Syekhona Khalil. Masyhur itu dulu Syekhona Khalil Bangkalan itu gurunya Mbah Hasyim Asy'ari itu. Itu kalau nalkin mayit sing wis matek ning kuburan itu. Ya ji aku sibuk apa mulang, soalnya nak ditakoki ini ngenteni aku. Jadi nak ditakoki pangeran. Itu kayaknya bisa ditiru itu talqin apa? Jadi misalnya kowe kan nak mati tapi aja mati sik kan. Yo teng kriting nak ditakoki muni ngenteni Gus Pak ketuane. Dan dengan aku mati takoki pangeran yang muni ngenteni ketuaku. Misalnya Mbah Mun ngenteni ketuane sampai tok Kanjeng Nabi. Pas tok Kanjeng Nabi mungkar nakir serawani. Jadi itu tak warai ya jadi. Nah. Tapi nak kowe ra bakat keramat, muni ngono wis dijiotosi. Mergo dijiotosi karena dianggap itu. Nah, kula pun punya sekian cara untuk mengalahkan malaikat itu. Jadi sampean bisa neriru ijazah saya. Tapi itu syaratnya ngalim agak berat. Itu ada kiai ditanya, "Marabbuka?" Itu jawabnya lucu. Sing mulang tauhid ning donya iku aku. Kowe ora tau mulang malah takok. Maksudnya saya ini guru tauhid, apa? Nah, aku itu semucal lagi Datul Awam. Sok poso ini saya nanti baca Jawharatul Tauhid. Karangannya Ibrahim Al-Laqani yang nyarai Mbah Mun. Jadi nanti puasa nanti saya. Karena untuk untuk jawab malaikat. Guru tauhid ditakoki marabbuka supaya punya peradaban, malaikat itu punya peradaban. Masuk guru tauhid ditakoki apa? Itu sudah saya niatkan, sudah itu. Kamu nggak boleh mengingkari keramatnya para wali karena setelah mukjizat itu adanya keramat. Kayak Sayyidah Maryam. Makanya menurut mazhab ahli sunnah kita harus diantara yang harus kamu imani adalah adanya keramat. Keramat itu di bawah mukjizat. Kalau mukjizat milik Nabi, kalau keramat milik para wali. Contoh paling gampang itu Maryam. Maryam itu nggak mungkin nabi karena syaratnya nabi harus lelaki. Tapi beliau punya keramat yang bahkan Nabi Zakaria itu ngakui keramatnya Maryam. Anna lagi hada qalat huwa min indillah. Karena Maryam itu selalu dapat makanan yang tidak wajar. Dan itu disebut keramat karena Maryam tidak mungkin berstatus apa? Nabi karena beliau perempuan. Semua nabi adalah laki-laki. Sama ndak usah protes secara gender, kenapa enggak boleh perempuan jadi nabi? Ya, malah ribet. Pas ngaji suwi ku kayak delok raine apa ngaji kan ora jelas. Karena enggak mungkin nabi terus enggak cantik, enggak boleh, nabi jelek itu enggak boleh. Semua nabi kalau cowok ya ganteng, andaikan perempuan ada nabi juga harus cantik. Wah, itu pak terus piye nak ngaji. Terus nak dibojo. Sing wedok lurah, sing lanang kan Pak lurah, sing wedok nabi, sing lanang panjang lah itu bisa itu. Saya kemarin tuh baru seneng sinau kitab tauhid yang dikarang orang-orang yang ahli matematika. Namanya Imam Amudi. Imam Amudi itu pakar matematika. Saya memang suka, termasuk ilmu yang saya suka itu matematika karena eksak. Dia penulis matematika mirip aljabar lah. Dulu di antara penemu matematika namanya Khwarizm yang menemukan apa? Aljabar angka 0 itu ya, angka 0. Dulu itu orang nggak tahu kalau 1 ya 2 terus. Imam Amudi ketika di depan Mungkar Nakir beberapa malaikat pemuji itu Allah manggil gini kan orang itu sukanya ngarang usul fikih sama matematika sampai muridnya curiga ini masuk surga enggak guru saya itu karena nggak pernah ngajar tasawuf, nggak pernah torikoan, nggak tahu mujahadan itu semuanya dia itu. Kalau saya mlebu swarga kan wis pantes mulangi tafsir.
Kan mosok guru tafsir mlebu neraka kaya ora pantes itu. Nah muridnya ya pantes. Gurune iku kaya ora pantes. Mosok guru tafsir ya nak mungkinnya mungkin, tapi kayaknya enggak lah maksudnya itu. Kalau sama-sama mungkin yang bus warga juga mungkin. Ngapain milih mungkin yang rokok orang pegawaian tapi muridnya juga bisa ya ora pantes mungkin rokok ora pantes. Kok terus cilik ati gitu. Tapi luwih ora pantes iku gurune. Ternyata Allah itu suka dan ini menurut saya sesuai hadis-hadis sahih meskipun tidak kontak ini. Saya ulang lagi. Allah itu lebih bangga dengan kita ketimbang dengan malaikat. Karena malaikat itu ada normalnya ya. Masyhur itu kata Allah, saya ini bangga dengan hamba-hamba saya. Terus kata malaikat dengan kita ya Allah, karena iman kita ini orisinil, melihat engkau langsung ndak. Bangkune kira iman wong ning ngarepku, kowe roh kekuatanku, roh aras, roh kursi, roh alam malakut, alam jabarut. Lalu siapa? Ya para nabi. Ya nabi tentu hebat wong dia dapat wahyu dari saya. Tapi yaitu orang-orang yang enggak jelas kayak sampean ini, orang-orang yang enggak jelas. Tapi iman sama saya, padahal ya enggak ngerti saya. Kok sampean kan ngerti Allah ya ora, ngerti nabi ya ora, ngerti swarga ya ora, ngerti neraka ora. Tapi wedine neraka iku nganti nangis, ya Allah, jangan sampai saya masuk neraka. Guayane iku koyo paham. Jadi ini yang dibanggakan Allah. Kalau malaikat sama nabi itu kan normal. Ya tentu Allah sangat bangga karena tapi kan ada unsur normalnya, apa? Nah, tapi ada orang yang cara melihat Allah itu dengan ilmu matematika. Imam Amudi itu akhirnya dipanggil Allah ketika muridnya mimpi itu. Lalu engkau di mana guru? Allah perlakuan kepada engkau gimana? Wong penggaweane mau ngomong matematika. Jadi dia itu guru matematika. Tapi mulang usul fikih. Tapi dulu guru itu enggak digaji, itu enggak PNS, enggak ya guru saja, ikhlas kan. Karena enggak ingin umatnya Nabi bodoh. Nah, kan enggak ingin kamu miskin terus mulang karena jadi itu beda sekali. Jadi dulu itu di mana-mana dulu guru ora rido nak umat Kanjeng Nabi bodoh. Kayak kula niki guru tenan, ora rido nak umat Nabi bodoh. Nah, kowe kan enggak mulang ora rido nak kowe miskin. Akhirnya golek sing gaji, nak gajine kurang ya pindah. Pokoke iku ora guru iku. Iku pekerja no. Tapi yo apik lah timbang nyolong. Ya tapi yo ndak kelasnya guru. Maksudnya guru itu ya orang yang selalu mengajar itu guru. Jadi digaji maupun tidak gaji. Kalau itu profesi, apa? Tapi ya baik. Imam Amudi itu ngipi muridnya tuh ngipi itu. Malaikat dikumpulkan sama Allah. Terus ditanya sama Allah, ya Amudi, kamu kok tahu kalau saya Tuhan? Dan kalau apa kamu tahu kalau saya satu? Wahid itu satu. Kan tadi Allah mengingatkan saya ini Al-Wahidul Qahar, zat satu. Dari Imam Amudi, ya malaikat Allah, hei para malaikat, kamu harus belajar matematika. Malaikat diam semua, karena asing kan. Matematika itu asing. Dan ini betul, ini kisah wali. Sampean kan gak wali, jadi rara ceritanya. Ini ada di kitab-kitab dan semua wali pasti tahu cerita itu. Kalau enggak ya enggak wali atau wali amatir baru latihan. Ya malaikat Allah para malaikat. Nisbatus naini ilal wahid wasalis warobe iku kanisbatis naini ilal wahid. Wal wahid la nisbatalah fa innahu aslun. Pokoke kowe nak gawe angka mesti siji loro. Satu dulu. Setelah satu ada dua, ada tiga, ada 4 sampai 5. Jadi fanis batul khamsah ilal wahid, awisnaini ilal wahid, awisalas ilal wahid, kulun ala haddin sawa. Kamane jenenge angka itu satu dulu. Ana 5 ya kok 4, 4 kok 3, 3 kok 2, 2 kok 1. Jadi gak mungkin far'ul wujud ilama la nihayatallah itu sepadha wae kok kanis batisnaini ilal wahid. Mbok mau judat itu jumlah miliatan tetap far'ul wahid, cabang dari angka 1. Malaikat ora iso jawab kabeh. Pinter tenan kowe. Harus awas meneng. Yo iku jenenge ulamaku. Matematika wae dadi tauhid. Akhirnya Allah ngendikan, ngono kok ape mbok takoki marab buka. Ya repot. Lan aku direncana maca usul fikih karangan Imam Amudi. Aku nglawan malaikatmu. Apa sing nglawan malaikat. Nah nganti ditakoki, aku guru apa? Tauhid.
Aku lah zaman sekolah teng MGS, MGS Madrasah Sarang, Madrasah Babai Lukman. Iku anggere bocah pelajaran tauhid untuk papat. Wah, sekiku gak ahli swarga. Mergo tauhid jeblok. Tapi angger sing tauhide do untuk 7 8 senajan to fikih 5, tak sawup papat itu ahli swarga. Nanti malaikat itu merujuk rapot ini. Jadi jare malaikat itu merujuk. Jadi nak rapotnya kok tauhide papat neraka, mergo tauhide jeblok merah. Jadi nak tauhide 8 swarga. Nah, ini kita tidak tahu malaikat itu apa merujuk rapot apa enggak sana. Tapi yang jelas di cerita keramat itu Allah itu bangga dengan argumen yang dibangun umat Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Makanya masyhur itu Nabi ngendikan saya rindu pada ikhwani. Ikhwani itu teman. Terus sahabat pada ngendikan alasna ikhwanaka ya Rasulullah. Bukankah kita ini temanmu? Lah dari Nabi, antum ashabi, kamu itu sahabat saya, tapi saya rindu teman-teman saya. Siapa itu ya Rasulullah? Man amana bi walam yaroni. Mereka iman saya padahal tidak melihat saya. Itu Allah lebih rindu lagi dan Allah membanggakan hamba-hamba ini yang enggak jelas ini semua itu mengalahkan para malaikat. Tentu dalam konteks itu karena malaikat ketika iman kowe wajar iman, memang kamu tahu saya. Tapi umatnya Muhammad sudah tidak ditunggoni Muhammad, tidak ditunggoni kekasih saya. Tapi tetap iman pada saya. Lalu dengan cara apa? Dengan cara akalnya masing. Termasuk yang ahli matematika. Nisbatus naini ilal wahid wassalasa wal khamsa. Semuanya sama. Far'ul wahid. Fal wahid wal aslu. Wa ghairul wahid far'ul asli. Fal kullu minal wahid. Malaikat itu ngomong noyus. Karena semua angka mesti dimulai dari satu. Ya wes. Akhirnya malaikat wis angka cek miliatan wis makhluk cek jumlahe miliatan ratusan miliar gak ono ngaruh tetep itu kabeh farul wahid dimulai dari al wahid. Karena dia ahli matematika, dia berargumentasi jadi nisbatul isnen sampai salasah kabeh iku ning nisbate ning siji iku cabange. Maksudnya iku asal usule tetep siji. Mulane banyak ulama nak gawe mbok guyonan mbok tenan tapi ya rodok tenan to. Rodok tenan artine ya coba imani tapi kudu mbok imani. Iku nak darani Quran dikumpulno ning Fatihah, Fatihah dikumpulno apa? Ning bismillah, bismillah dikumpulno ning ba. Ba iku mergo dadi nuqtatil wujud. Dadi ku ketok nak Quran minallah nggih. Nuqtatil wujud, titik wujud. Kowe gawe gambar serumit apapun mesti dimulai dari satu titik. Misalnya gambar apa wae lah. Gambar pesawat ceblok, cek buta, cek gambar rugen keriting misalnya, tetap dimulai dari titik. Nah titik ini disebut nuqtatil wujud, apa? Nuqtatil wujud. Maka ba itu disingkat oleh ulama bi, kata ulama bi kana makana wa bi yakunu ma yakun. Jadi bi sebab ingsun, kana makana karena saya sesuatu yang terjadi ya terjadi, yang wujud ya wujud. Wabi yakunu ma yakun dan karena saya juga sesuatu yang akan wujud nanti akan berarti ba adalah nuqtatil wujud awal daripada wujud tentu maksudnya adalah Allah Subhanahu taala. Allah ini nuqtatil wujud. Nah kenapa kita butuh angka 1 bukan angka 0? Karena 0 itu di matematika itu adamiyah, sesuatu yang enggak ada kalau di depan. Kalau di belakang enggak apa-apa, dihilangkan. Tapi kalau di depan nggak bisa. Maksudnya 0 itu nggak boleh mendahului 1. Artinya gini, alam ini kadung maujud. Kalau alam ini kadung maujud nggak boleh diciptakan oleh 0. Mesti diciptakan 1 atau yang wujud. Karena nggak mungkin sesuatu yang tidak wujud menciptakan yang wujud. Ya sudah akhirnya berarti hadhil maujudat yang jumlahnya tidak terhingga ini dimulai dari 1 wujud. Sama angka 2, 3 seterusnya dimulai dari 1. Maka engkau ya Allah harus 1. Akhirnya malaikat itu taslim. Segamane itu sawang ngendikan, wong ini kok mbok takoki marep buka. Malah diterangno malah pusing kira-kira kan gitu. Nah, umatnya Nabi itu orang yang paling bisa berlogika, terutama ulama-ulamanya karena mewarisi dari para nabi. Ane kula niku suwun wae kula suwun jenengan nak ape mati, pokoke latihan tauhid mulai saiki sehingga pas ape mati niku pun bener. Misalnya latih saja ketika kita masih hidup normal gini,
kita tidak tahu cara kita hidup. Kita tidak tahu cara bekerjanya oksigen. Kita tidak pernah tahu caranya bekerjanya jantung, paru-paru, dan sebagainya. Kalau kita pengguna, iya. Kalau tahu dengan makna tahu, iya. Tapi tidak dengan makna memulai dan menciptakan. Kadang kita sok tahu, wah sistem jantung gini-gini, maka kalau rusak bisa diring gini-gini. Tapi lagi-lagi pertanyaannya, sistem jantung begini-begini itu dari setelah ada apa kita yang menciptakan? Setelah ada, kita sebetulnya hanya menyaksikan. Nah artinya apa? Zaman kita hidup pun sebetulnya tidak pernah tahu cara hidup kita. Sama setelah kita mati juga nggak tahu caranya kita hidup lagi. Berarti hidup dan mati adalah sama. Ketika kita hidup ya tidak menentukan kehidupan kita, ketika kita mati juga tidak menentukan kematian kita. Semuanya dalam kendali Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya sudah, kalau kita dari nggak ada menjadi ada itu nyata, berarti dari ada menjadi ada lagi pasti juga nyata. Itu disebut iman. Iman itu satu perangkat keyakinan yang berdasar ilmu. Maka saya bayangkan nanti kalau ketemu Allah itu umatnya Nabi itu paling nyaman, terutama sing gelem ngaji. Nah, sing gelem wiridan tok itu masih tidak cukup, sing gelem ngaji. Karena wiridan itu kan kalau tidak ada ngajinya itu kadang melahirkan khayal. Makanya ulama dulu itu nggak boleh muridnya wiridan sebelum ngaji karena ilmu itu dimulai dari nazar. Nazar itu berpikir, baru bisa menentukan Tuhan. Makanya awal wajib manusia itu kuling duru madza fis samawati wal ardh. Kamu harus berpikir. Setelah berpikir makrifat, setelah makrifat baru ilmu. Disebut fa'lam annahu la ilaha illallah. Baru bakas istighfar, wastaghfir dzambika. Istighfar kamu sah itu setelah tauhidnya benar. Tapi kalau kamu tauhidnya enggak benar lalu istighfar, kan berarti bilang gini, astagfirullah, saya minta ampun ya Allah. Terus di hatinya, Allah itu tenan tak fiktif tuh. Kan kacau. Sah kamu istighfar setelah memastikan Allah adalah wajibil wujud. Jadi tetap semua itu ba'dal ilm. Makanya fa'lam annahu la ilaha illallah baru wastaghfir, baru minta istighfar. Karena istighfar itu tidak sah sebelum benarnya kalimat tauhid yang bil ilmi dengan ilmu. Termasuk tadi tes-tesannya Imam Amudi di depan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kata Allah, Amudi tolong malaikat ajari tauhid yang jalur matematika. Sebagaimana kamu mengajarkan itu di dunia. Terus beliau jawab, ya malaikat Allah nisbatus naini wassalah sawarrofi ilal wahid kada wa kada. Jadi kulun nisbatnya ilal wahid. Bu angka banyak kayak apa nisbatnya pasti ilal wahid. Fal wahid wal aslu, yang pokok adalah satu, yang lainnya itu akhirnya malaikat yo sungguh yo manduk-manduk daripada kon belajar meneh sadok. Sadok wis swarga ribet ya wae. Aku lan termasuk ulama sing bejo, kalau seneng matematika. Dan matematika Arab itu menurut saya lebih praktis daripada matematika sing para gabet. Kulo nu ora seneng, tapi saya betul, saya ini mboten sowan nate lomba mbek wong ahli matematika. Niku menang kula, mergo pancen matematika Arab luwih gampang. Anak kula nu sekolah sering juara matematika, mergi nganggo matematika kelas mbek matematika kula. Luwih praktis. Karena tadi kalau dalam bahasa Arab nak darani 2,5 itu rubul usur, ini apa? Rubul usur. Karena orang Arab itu ummi itu lugu. Jadi dibikin tahapan. Caranya biar rubul usur 1/4 dari 1/10. Jadi misalnya 1 juta diusurkan dulu berarti 100. Setelah 100 dibagi 4. Namanya berapa? 25. Berarti rubul usur 1/4 dari 1/10. Jadi di 1/10 dulu dari 1 juta. Berarti berapa? 100 bareng 100 1/4-nya berarti 25. Nanti kalau 10 ya gitu. Unsurnya 10 berapa? 1. Ya, unsurnya 10 berapa? 1. Ya terus rubuknya dari 1 itu. Berarti propa 4. Nah, terus wong Arab itu senengane difisikkan. Jadi kalau misalnya zakat zuruk kan antara usur dan nisul usur. Kalau kamu bilang kan 1/20 sama 1/10. Ya zakatnya zuhur itu kan bisa 1/10 berarti per 100 pintal 10 pintal. Bisa 1/20 berarti berapa? 5 pintal. Kalau orang Arab enggak bilangnya usur berarti per 100 10 berarti namanya apa? Usur. Atau nisful usur berarti berapa?
5 karena usur itu 10. Berarti kalau nisful usur 5. Lah 5 dalam matematika modern disebut 1/20, yang 10 dianggap 1/10. Kalau orang Arab enggak usur atau nisful usur. Jadi misalnya 1 juta, usurnya berapa? 100. Separuhnya usur 50. Berarti menurut sampean 50 dapat 1/20, yang 100 1/10. Tapi kalau orang Arab itu karena nggak mau mikir orang Arab. Jadi itu justru bagus. Karena terus dibikin apa bertahap. Lah nanti kalau masalah yang fisik ya difisikkan. Misalnya gini, rungokno kowe ben matematika. Sebenarnya ini gue tes-tesan ngarepe pangeran. Jadi sebenarnya misalnya HP ini kan, tak warai matematika. Mustafa jelas ora iso matematika. Roe tasawuf ya dene. Wong seneng tasawuf iku gak seneng mikir mesti gitu. Tapi akhir-akhir iki iso, mergo iso nge grup. Ngaku WA ora duwe iki, kula niku wis milih donya ora pati roh. Dhisik tak sangka dekne kancaku akhirat, jebule rong donya, kecewa aku asline. Nah wis ben aku wis. Misalnya HP ini, Mas. HP ini satu kan. Iku mbok pro piro. Kalau orang Arab itu cara berpikir gini, di bab ghanimah itu di pro 5. Berarti HP ini dibayangkan dibagi 5. Nah yang satu bagian ini miliknya Allah dan Rasul.